Tschüss. Hey ciao! Bel chi t'es hoz puspè da la parteida. Onestamaing, schi te savessas tschercher our, che faschessas te pi gugent a quella bellezza ora? Tschantar in üna stanza da scoula, scu per exaimpel co, en la scoula da quader a Cuira, ni faschessas pi gugent insatge divertent, scu per exaimpel dar a balla ni far termagls sen quest pro co. I crei chi save da che chi te painzas. Cler, scoula è importanta, tocha vetiers. Ed anche insatge, chi la scoula è obligatorica è schizunt bun, damai chi mintgin sto ir a scoula pi bod ni pi tard. Quel era numnadamaing betg adegna uscheia. L'agn è da vurdar perche. Sco emprem figeins in viadi anavos el temps medieval. Perche lu valevan affons sco pigns creschi. Ed aschia vevi num luvrar mintga di, enstagl emprender da leger e scriver. Mo affons da reginas e retgs ad auters niebels astgevan ir a scola. A quei restau ditg aschia. Gnanc da crer, avon bien 150 onns luvravan en Svizra picca la mesadad dals affons aunc sin praus ed en fabricas. Luvrar mintga di aschi ditg ei naturalmein insomma buc bien per affons. E perquei ha la Svizra decidiu igl onn 1874 da manar en in obligatori da scola. Quei vul dir che mintga affon astga e sto ir a scola. Alla scola ei vinavon gratuita, ascheia che propi tut ils affons san ir a scola ad emprender. Detg sinceramaing saveva betg da quel obligatori da scola pir siva da 1874. Er uschè ei meis collega da lavur Mirko chi ho fatg quella contribuziun. E sch'el fiss mai ia a scola e vess là betg emprendia da liger e scriver, vess el er betg savia liger tocca las informaziuns davart quel obligatori da scola. Damai, sainza scola, nigna schanza da far televisiun. E quel vala allura er per tot otras chosas ch'ins è gnanc pertschert. Saver leger e scriver sa schon non esser coga practic. Seigi sin tablas da vias, en staziuns, sin paginas d'internet ni novitads sil telefonin. Dapertut anflein nus texts. Els gidan nus d'informar e divertir. Sche nus savessen buc leger ni capir tge che stat scret, sche druvassen nus adina enzatgi che gida nus. Scolaziun gida da salvar nies mund. La midada dal clima, mo era la pandemia da corona muossan bein che nus druvein novas ideas per dumignar quellas crisas. Scolaziun gida al mund che persunas san cun lur savida esser creativs ed anflar novs products ni novas vias per dumignar quels problems. Scolaziun fa happy. Emprender fa plascher. Quei veis vus segir era schon sefatg. A vus stueis perfin esser loschs da tut quei che vus saveis. Seigi leger ni far quens, dapi che vus saveis, ha pli pauc agid che vus druveis. Scolaziun gida da far tiu agen meini. Metta avon, ti massas bugen en in parc da divertiment, mo tes geniturs pretendan che quei seigi nuot per tei. Sche ti sas leger, sas mirar sche quei constat propi ni anflar arguments da co che geniturs han buc raschun. Leger e scriver ei peia impurtont per saver far tiu agen meini senza stuer crer tut quei che auters pretendan. Ed er per emprender in mestier è liger e scriver in grond avantatg. Ed anche insatge. Per cattar il job da semi dovri er anche un po cletg. Far zatgei, crear zatgei bi, creativ ordlunder, quei ei miu siemi ch'jeu vivel e lavurel. Giuseppina Obri Cadruvi lavura dapi 20 onns sco florista. En sia atgna fatschenta agl onn fa ella ensemen cun siu personal creaziuns cun fluras per da tuts muments. Suenter mett'ins lu en fluras e lu dat quei si meisa la decoraziun. Ils bials muments vid miu mistregn ei ch'jeu sai far plascher alla glieud. Per nozzas, per naschientschas e per mortoris, jeu quetel fluras fan adina bein al cor. Ins entaupa fetg bia glieud, ei fetg in positiv mistregn. Quei fa plascher. quei mistregn ston ver bugen fluras. Ins sto denton esser saver tgei ch'ins fa. Quella lavur mass buc senza il material, senza las fluras, las cuppas e tut ensemen. A tgei ch'ins drova segir è, ei in tec igl egl per las fluras, per la decoraziun, la creativitad ed il maun per quei. Jeu lavurel bugen cun fluras dil prau ni fluras indigenas, schein aschia. Sco che dapertut. I dat lavurs ni aspects che plain semplamein dapli che auters. Aschia è er ella. Per me personalmein eisi fetg bi da far decoraziuns per nozzas. Cioè, quei san adina far grondas decoraziuns, ni bia far grondas decoraziuns, ina gada zatgei auter, magari da tuttas colurs, magari tut en ina colur, quei ei schon aunc special, sch'ins sa luvrar o da hontas plein fluras decorar, fa zatgei bi. Dapi 20 onns lavura ella sco florista. Retschiert ha Giuseppina Obri Cadruvi cugl emprendissadi ed ei tochen oz restada ter las fluras. Quella lavur ei per mei in mistregn da siemi. Jeu fagess quei aunc ina gada, sch'jeu vess aunc ina gada entscheiver danovamein. Ed jeu lavurel schi bugen cun fluras, cun glieud, cun uorden la natira. Ed far zatgei, crear zatgei bi, creativ ordlunder, quei ei miu siemi ch'jeu vivel e lavurel. Per la decoraziun da nozzas per damaun. Cu astgassen nus vegnir cun la decoraziun? Cunquai ch'ella ha schon entschiet egl emprendissadi, ha Giuseppina anflau baul siu job da siemi. Also mia veta sco florista vegn a continuar aschi ditg che poss, aschi ditg che sai. Et, yeah, also quei stat mia professiun ch'jeu vegn jeu buc a midar enzatgei aschi ditg che ei pusseivel da far. Che betg bun. Disturba quei, ha? Si para che co meglier. Na, piuttost betg, ha? Sfundsada sin ina plazza da golf para be da far senn, ma i fo propi, lain guardar. Arrivar a Reveni scu chi tocha per golfists e golfistas. Ma la montura è schon ün po in otra. Raschun, aint ils pots sto puspè ün'eda gnir fatg rughel. E per far gliez vegn aposta sperasve in club da sfundsar. Quei es forsa mincha ün, dus ons, depend da quants chi han giò a golf, quantas ballas chi sun aint in quist puoz qua. Ci fan il telefon e lura vaina ir a tour ora quellas ballas. Far fornication siva dil 2012. Minch'eda peia or ples mella ballas. In tscherts ons schizun var 13 mella. Quist'on es ün tschin pü pac sco normal. Quist'on n'haja ussa tut ora forsa tschinch, ses da quists canasters. En tot èn stos enturn 5.000 quest onn. Ma quant plascher po quei far ad in sfunsader passiunont ed eir sur lava chi angal fin dus meters profonda per tschercher e rimnar pitschnas ballas alvas. Quest schon amo leger. Eu nu stuess ussa far mincha di, ai. Id es be uschè ün meter e mez. Aber i ha ün per peschs ed ins vezza vicin. Ja, es o leger. Ina part da las ballas ston pattar, ma la gronda part vegn puzzageda e duvrada sil pro d'exercezi sco er dils juniors. Insatgi scort viglia ussa anc empruar. Ich meine, das ist ja, meine sguard funziona tot. Tot! Savez er cun essa. Per exempel, co? La crappa ni. Lo halt.